1968-imut. Steinbecki Californiami illoqarfimmi Salinasimi inunngorpoq Irlandimiunik siuaaseqarluni. 1918-imi studentinngorpoq. Ukiunini tulliuttuni arlalinni universitetimi atuarnerminut akunniliuttarlugu nunaatilinni sulisuusarsimavoq. Kingusinnerusukkut qarmaasutut, nakorsaasiortutut qalipaasutullu sulisarsimavoq. 1962-imilu Nobelip nersornaasiutagaanik nersornaaserneqarsimalluni. Steinbecki atuakkiortutut saqqummeqqaarpoq 1929-mi atuakkiani saqqummersikkamiuk ateqartoq Cup of Gold. Atuakkiortup atuakkiai pingaarnerit makkuusut taasinnaavagut: Tortilla Flat 1935-mi saqqummersoq Californiamiut eqaasuttortaat pillugit atuakkiaavoq. Taanna qallunaatut nutserneqarsimavoq atserneqarsimallunilu Dagdriver Banden. Kalaallisuualu juullilivissoq saqqummerpoq ateqarluni Tavattunnguit, kalaallisuunngortitsisuulluni Tue Christiansen. Taanna annertunerusumik erniinnaq sammiumaarparput. Atuakkiaasa pingaarnerit ilagaattaaq Of Mice and Men 1937-meersoq. Taanna piviusunik imaannaanngitsunik nunaannarmiut siornatigut atugarisimasaannik imaqarpoq. Taanna kingusinnerusukkut Københavnimi isiginnaagassiarineqarsimavoq. Taavalu The Grapes of Wrath 1939-mi saqqummerpoq. The Moon is Down 1942-mi saqqummertoq Norgep tiguagaanerata nalaani pisimasuutitaavoq. Taavalu sorsunnersuup aappaata kingornatigut atuakkiai pingaarnerit makkuupput: Canada Rain 1945-meersoq, The Wayward Bus 1947, The Bell 1947, taanna kalaallisut atserneqarsimavoq Sapangaq 1953-imilu nutsigaalluni. East of Eden 1952, Adamip Evallu nutaaliaralugu atuakkiaanera atsersimavaa Sweet Thursday 1953-imi. Taavalu The Winter of Our Discontent 1961-imeersoq aamma atuakkiarisimavaa. John Steinbeckip atuakkiai qulaani taariikkagut arlallit qallunaatut nutserneqarsimapput. Suinni Tavattunnguit immaqa aqqarfigilaartuugutsigu, taanna qanoq tigulaarfigalugu oqaasissaqarpit? Tassa taanna oqaluttualiaq Tortilla Flat taamatut atseqqaagaa, kalaallisut Tavattunnguit. Taanna pisimasuutitaavoq Californiami Salinasip qooruani. Taavalu immikkoortuisa siullianni quppernerit siulliit marlussuit atuassuakka. Taanniip sorsunnermit uterami paasisaasa siulliit ilagaat kingornutaqarsimalluni taamalu pigissaartutut oqaatigineqarsinnaalersimalluni. Ittuat toqusimavoq Tortilla Flatsimilu illuutini marluk taanniimut kingornutassanngortissimavai. Tamanna taanniip tusaramiuk akisussaaffeqarnerup nammagassartai assorsuaq aappaatigoqarfigilersimagaluarpai. Inuk pigisaqanngitsoq akisussaaffeqanngilaq, pigisaqartorli nammagassaqartuaannarpoq. Pigisarilikkani takuniaqqaallannguarnagit rødvinimik gallonimik ataatsimik pisivoq kiserrataamilu nungullugu. Misigaaq nammaani oqiliallatseqalugit. Ajoraluartumillu aammattaaq ajoriarsinnaassutsi nallertoorsimavaa. Nipikitsuliunngilaq. Alvarez Streetimilu imerniartarfimmi issiaviit aserortilermagit kamaanneq sivikitsoq sakkukitsuunngitsorli ingerlanneqapallappoq. Kinguninngua takuneqarsinnaavoq taanni aalisartut talittarfiata qaavani pisuttuarusaartoq. Tassani aalisartut Italiamiut kummersualisaartut naammattoorpai. Allanik amilinnut uumitsanneq taanniimut naleqqutinngilluinnartoq. Tassanngaannaq sunerluni takkuteriasaarpoq. Siorasareerpoq Siciliamiupalaarsuit, tigusat qeqertaneersut aammalu qimmit ajornersaat nillialerporlu. Mitaartorpai uppatinilu tikkuartuutigalugit akerartulerlugit. Pisai ima piumanatik iputitit tigoriarlugit avalakkiartuaarusaarput taanni suaallattaajutigalugu: Aluu, taanni qanga angerlaravit, unnugu takkukkina, viinilioqqammerpugut. Pisaat ajuallarujussuaannarpoq. Ilumut unnugu takusariaqarpugut. Aalisartut pujortuleerartik tikikkamikku maskiina aallartippaat avammullu aallarlutik. Taanni ingalluni kammaserami Alvarez Streetimut uterpoq. Tikitamini igalaajusinnaasut tamaasa aserorterlugit naggataagullumi taamaassammammi politiimi tigusaalluni. Pinaaserani inatsisinik illersuisumi tigusaanerata takutippaa taanna inatsisinut ataqqinnittuusoq. Tysklandimi akiuulluarsimanngikkaluaruni aammalumi ajugaaqataasimanngikkaluaruni minnerpaamik qaammatini arfinilinni parnaarussivik pulaagerisimassagaluarlugu ulluni 30-iinnarni parnaarussassanngortinneqarpoq. Tamanna eqqartuussisup aalajangerneratigut pivoq. Taamaalilluni Danip ullut 30 Monterreyp parnaarussiviani atorpai. Tujorminermit sammisassaarutivikkaangami iikkami arnat takujuminartunngorlugit titartarusaartarpai. Taamaaliunngikkaangamilu sorsunnermi sapiitsuliutigisartakkani takorlooriartarlugit. Ilaannikkut parnaarussivik qatsunnarsivittarpoq. Akuttunngitsumilli putumaartut isertitsivimmut isertinneqartarput. Amerlanerpaatigut unnuiinnartussat. Ullunili makkunani Danimut kiserliornavissumik pinerlunniartartut ikittuinnaat isertitsisarfimmut pulatinneqartarput. Inaani uniaaluit aallaqqaataani ippinneraluarsinnarlutik sungiullugit soqutaajunnavipput. Allaallumi iniminiittussavittut naggataatigut isigisarilerlugit. Kiisalumi aliikkutarilluavippai. Ilakasiat iikkamut paagullugu pukukkuniuk aaverluarnerata avataa ammalortumit titarsivigillaaraa saneraatigullu aqaatissaanik taaguuserlugu soorlu borgmesteri Clov imaluunniit illoqarfimmini nuimasut arlaat. Naggataagullumi iigassaralua inuit akimaneqqisaattut assinginik ulikkaarluinnarpoq. Qingarsualersortarpai qujanavissumillu isikkulinnik siutilersortarlugit. Aallaqqaataani parnaarussivimmi paarsisup Tito Ralfip taamaaliornera iluarinagu makkuluffigisaraluaramiuk imatut eqqartuussisini politiillumi ilanngunniannginnguatsiarmagit qassiiliutiginngiinnarpaa. Danimi inatsisinik ataqqinnittuusoq nalunngilaa. Unnuit arlaanni taamatut aasiit kiserliuleruttortoq Tito Ralfip viinninik puiaasani marlunnik nassarluni tupaallatsivillugu iserfigaa. Nalunaaquttap akunnera ataaseq qaangiummat viinnillu nungummata marlukasiullutik anipput nangeqqinnialunniarlutik. Danip malinnaanera eqqartorneqanngilaq. Torilimiillatsiarput naggataatigulli anisitaallutik. Kingorna Dani orpippassuarnut naallukkiartorpoq. Tito Ralfillu uterami nalunaarutigaa Dani parnaarussivimmit qimaasisimallugu. Dani ullaap seqernanit kissaqisumit isertinneqarpoq. Aalajangerpoq toqqorsimagallarniarluni. Teriannissatut malersugaasutut nipaatsigaluni orpiit akornatigut ingerlarusaartarpoq. Toqqortertarluni alakkartillattaartarlunilu. Unnulerneranili naviasunnginnerulerami inuutissarsiutini samminialerpaa. Atuakkiortut Atuakkiaallu pillugit aallakaatitami uani eqqartorpagut Otto Sandgreen, taassumalu atuakkiai tassaasut 112-inik quppernilik Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, 148-nik quppernilik Avannaata Ulloriaa, taanna aamma qallunaatoortalik, 94-inik quppernilik Papik Friedrich Christian, Ajorit kalaallit siullersaat, kiisalu atuagaq 100-nik quppernilik ateqartoq Annaassiniarluni sapiitsuliornersuaq 17. november 1924. Aamma eqqartorparput John Steinbeck, taassumalu atuakkiaasa ilaat kalaallisuunngortinneqaqqammersoq taaguutigalugu Tavattunnguit 183-inik quppernilik. Aallakaatereerparput Atuakkiortut Atuakkiaallu.